Amiyatiya ma'apu, ma'apu lamiyatotiya, amiyatotiya ta lowali huluta lo utoliya yi'o to sa'ati botiya. Amiyatotiya tanu ma mopotalo-talo lamiyatotiya de mongohalipa muliya limo-limo mota de li utoliya sambe made to gayi sara-sara'iya lo para undangan hadir to sa'ati botiya. Ilowoluwo lo taliyo amiyatotiya ta lowali huluta lo utoliya layi'o to jamu to sa'ati botiya. Amiyatotiya lo'obantalayi bolo meyalo lo'oto'ole mayi adati mopangge. Mopangge lo adati tilanggulaliyo adati lo timamango ulipu. Kiranya bolo ma po'otapulalo dalalo bolo ma ijiniyalo tanu ma popoto'opuwolo. Tumalu ode halipa lo kampung botiya, ito ma meme tilumupalo, ma meme lo adati pilopobantalo, wonu bolo woluwo banta-bantalo tubabu alalo alihu ma hilalowalo. Teto ta delo amiyatotiya, amiyatotiya ma mopotalo-talo lamiyatotiya de mongohalipa muliya limo-limo ta de utoliya. De'uwitoyito ta delo amiyatotiya bolo ma ijiniya to oluwo li bulentiti 30 hunggiya ta ma potupalo mayi lamiyatotiya. Alhamdulillah, ito mongodula'a ta utoliya ma muli lotitalu tumalu ode olamiyatotiya de ta hihadiriya. Te ma lo'otoduwo ijini wawu uruwasiya ma molayi diya, ito de ma ruwasiyalo, wonu bolo woluwo banta-bantalo tubabu polaiyalo. Ilo helintalo, depini bubalo, depini de hulawa putalo. Lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, taluhu butu'aliya, tilime lolahidiya. Wolo modanggango moheupo. Ma'apu mongowutato, to banta ma mayi to polango, bilohe bo mo'oli olango, to eluto bo ngangango. Salamu wawu salamu, podaha olipatamu, tahuli lo mongo'odula'amu, woyatapo batangamu, tuwoto ta Isilamu, mulo-mulo mosalamu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabiyo ma'apu, ma'apu lamiyatotiya talu-talu, ma potitalu lamiyatotiya de mongohalipa muliya. Limo-limo mota de uluto de li utoliya, pidu-pidu ta de para undangan hadir to jamu to sa'ati botiya. Ilowoluwo ta delo amiyatotiya ta lowali huluta lo utoliya layi'o to jamu to sa'ati botiya. Amiyatotiya bolo ma ijiniya to oli utoliya, amiyatotiya tanu ma mohile kalaja. De'uwitoyito kalaja pohile lamiyatotiya, amiyatotiya tanu ma mopohadiri lowali. Lehadiri mayi wali amiyatotiya tanu ma mohile bi'ati. Tomomoliyo ma lo bi'ati amiyatotiya tanu ma mohile hutba nika. Lapato hutba nika amiyatotiya tanu ma mohile akad nika. Lapato akad nika amiyatotiya tanu ma mohile du'a. Tabi ma mopotopu. Ma o'owoli to ma mongoliyo akaraja, bo karaja botiya uwe ma yilema ma lamiyatotiya, ti bulentiti buwa botiya ma duo-du'oto didu mongohi buliyoto, bo wali nika ta toduwopo, amiyatotiya ta ma molodowali, ta boyito ta mempowali, insya Allah diyaluwo ta mebarani matali. Dengan ini mewakilkan dari kepada Pak Papua untuk menikahkan Saudara Faisal Dako Saudara Faisal Dako dengan saudara kandung saya dengan saudara kandung saya yang bernama Bella Bos dengan mahar seperangkat alat sholat dan sebutir cincin emas seberat 4 gram seberat 4 gram dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan nikahkan. Nikahkan. Saya akan nikahkan. Nikahkan. Saya akan nikahkan. Nikahkan. إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين إن الذين ولو كره المشركون. يبايعونك إنما وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billah aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum ibadallah wa nafsiya bitaqwallah. Usikum ibadallah wa nafsiya bitaqwallah. Usikum ibadallah wa nafsiya bitaqwallah wa bita'atihi la'allakum tuflihun. Saudara Faisal, Faisal Dako bin Idris Dako. Aku bertindak sebagai wakil wali. Saudara kandung dari calon istrimu telah mewakilkan kepadaku. Berdasarkan tawkil wali nikah tersebut, aku nikahkan engkau dengan Bella Lamusu binti Hok Lamusu dengan mahar cincin emas seberat 4 gram dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Disaksikan oleh kedua orang saksi utama serta hadirin yang hadir turut menyaksikannya. Mulai saat ini dan seterusnya, Bella Lamusu binti Hok Lamusu telah menjadi istri dan nikahmu yang sah. Halal kau pergauli karena Allah dan Rasul-Nya. Engkau terima nikahnya? Aku terima nikahnya dengan mahar tersebut karena Allah dan Rasul. Ami piyohu puluto, mudu'o ma muluto, to'u limahuto ayita-yita luto. Bangi ma bangi, bangi ma hiyangi, hiyangi ma to dala to adati mongala. Akhirnya ku menemukanmu. Saat hati ini mulai merapuh, akhirnya ku menemukanmu. Saat raga ini ingin berlabuh, Owoli lamiyatotiya ma lolimo mota ma'o, ma lotoyunta ma'o, ohile pohutu lo adati.